Matongoretio ni mũmbunge wa LAIKIPIA Rũgongo Sarah Korere, mũingĩ wa Doldol yauma na matũkũ ya NIMARURUNGANIRE nginyagia wabici-inĩ cia County Commissioner wa LAIKIPIA magĩcakaya kuongerereka gwa ciĩko cia wũici wa mahiũ iria iratabanio mwena ũcio. Intelligence ya serikali, ukiuliza hii watu ya NIS, they will tell you who is dating whose wife, who is dating whose daughter. They will never tell you when the bandits are coming, where they are and who they are. Na wanajulikana. Mũingĩ ugĩte kwa ihinda makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ kuma kaunti cia Samburu na ICIO, ona thengia wa birigiceni iratwarithio na mbere nĩ maabitha a borithi kũnyitanĩra na mbirarũ cia bũrũri kwĩtana na aici a mahiũ rĩu makiuga tharĩkĩra ira mũgũnda-inĩ wa ũrĩa warĩ spika wa bunge ya bũrũri Francis Olekaparo irahanĩkire mita 500 tu kuma ceceni-inĩ ya borithi. Kama serikali hawa askari mnakuletea Doldol. Kama kazi ni kukimbizana na vijana ya bodaboda. Vijana ya bodaboda sio tisho kwa usalama kwetu. Kama kazi ni kukusana na malori ya mchanga. Malori ya mchanga sio security threat kwetu. Kama hiyo ndio kazi tuliletewa polisi wafanye, tafadhali waondoe. Karibu ifungwe hii ya Luksero hapa. Kila wakati ni kifuni kununuliwa marisasi G3 kila wakati. Na polisi wako hapo na si hata sio bura wakuji. Hawa jamaa wamejiami. Riu ni moretie thirikari hekaheke mihango ya kwandika police reservist ta uria mereirwo ni minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki muthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Kitu ile uchungu zaidi, wale jamaa waliua chief yetu wanajulikana kwa majina. We know them and you know them. And you know that we know that you know. Tunaambiwa mkono ya serikali ni mrefu. Inakuanga mfupi ikifika LAIKIPIA North. Handũ-inĩ hao Governor Joshua Irungu na County Commissioner Joseph Kanyiri arĩa mamũkĩrire mateta ma arũrũngani acio nĩ meranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio na gwethana na mahiũ marĩa maiyĩtwo. Na ikiwa tumepatiwa NPR wale 100 bado inaonekana kwa wananchi either hatujatosheka naye au wale wametolewa inaonekana kutoka kwetu ni ya kwamba hao si wale labda tulikuwa tunataka ndani yao. Ni kwa sababu ikiwa tunasemekana ya kwamba wengine wako na bunduki na bado ng'ombe zinaibiwa wakiwa pale, kwa hiyo ni kuonyesha ya kwamba kuna wale waoga walipatiwa hizo bunduki lakini hawazitumii. Kutoka sehemu ambazo mmezitaja za Samburu West, Oldonyiro, Kipsi na sehemu zile zingine za Baringo, kuna haja tuchukue hii pendekezo kiasi au kiwango cha akiba wa ziada waongeze. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku makĩria ma mahiũ 500 nĩ maiyĩtwo nĩ imaramari gũkũ andũ 3 makiũragwo arĩ nĩ hamwe na cifu wa itũra rĩa Olmotiok na mũruti wĩra mũgũnda-inĩ wa Olekaparo ũrĩa ũrarũgirwo mũthenya wa ira na ngamĩra 15 iretharwo nacio nĩ ekinaĩ acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.